Oke. Ini. Beneran kamu sadis, Sur, nggak bohong. Ya, oke. Bagus ya? Bagus. Kita mancing malam nih, Bang. Gurih. Nih Bang Piki lagi ngunyah-ngunyah. Nah, itu pelampung kita di sebelah sana. Nah, pinggir jalan ini, Bang. Ih, Wih, biang tuh. Gemuk ya, gemuk. Saya mau lahiran itu dia. Gila, Cung. Ih, ayah kok gemuk sih ya? Cung, gede banget, Cung. Ayah kok gemuk Eh, itu ya? gaang, Ki. Ya udah, Lumayan tuh buat kamu. kalau lagi narik pakai ngomong enggak. Ih, gemuk. Gaang apaan tuh? Gila, epic banget. Buruan tuh keburu hilang. Hey. Mantap. Kasih lihat dong. Papa lepap Nyoy. Berapa jari sih? 4. 3 jari ya. Ih, tapi gemuk banget tuh, Bang. Biang Gemuk banget ini, banget. biang cong. Oke, Kayak lagi lanjut ya. bunting. Siap, siap. Itu yang lagi gendut. Orangnya gendut, ikannya gendut. Orangnya gendut. Apaan sih? Nggak jelas. Bang Sigit narik tuh betok. Mantap, Bang. Ini gede nggak tuh betoknya? Coba diukur dulu pakai jari. Ya, Buset, lumayan 3 jari. Tuh kasar ini mah lumayan. Cihuy. Ya gelap. Ayo tarik. Wuih. Gelap coy. Woi, mana itunya? Center, Kak. Wah, ukurannya lumayan-lumayan. Waduh, kasar ini. Ya, Bang Piki narik betok, gurih. Alhamdulillah. Gurih gurih nyoy. Jangkrik emang the best buat betok mah. Mantap. Ya. Akhirnya nih Ayah dapat mah. Ayah dapat 1 biji. Ini yang keempat. Sir, kasih lihat ya. Ini di videoin. Wuh, 3 jari. Lumayan. Mancing malam enak, adem. Tapi banyak nyamuknya. 3 jari coy. Top orang. Lokasi di pinggir jalan, Salembaran. Lagi-lagi kita di Salembaran. Iya, kalah lah. Se asik. Ya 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 ya. Allah, gua mah nyabut segede gitu aja. Ih. Ajong. Tuh, tuh legend mah beda. Wede. Wih. Tuh, udah tuh. Taruh dulu di koran. Bang, udah malam. Jam berapa nih? Ada jam 10-an ya? 10 lewat. Jam 10 lewat. Kayaknya ikan juga udah pada tidur kali ya. Ada yang makan lagi. Kita pamit mundur dulu ya. Bye. Udah kakak, bang, abang, mari kita.